Góða kvöldið. Lubbi Klettaskáld heiti ég og ætla að lesa fyrir ykkur hérna nokkur ljóð. Þetta er aðalega ljóð úr nýjustu bókinni minni sem kom út 2008 og heitir Kvæða hver og lítur svona út. En svo er ég líka reyndar með nýlegri ljóð sem eru ekki búin að koma út. Og ég ætla kannski að minnast aðeins á þessa tækni sem er í gangi núna. Ég er að lesa núna hérna ljóð á Dagar myrkurs hátíðinni. En á sama tíma er ég í Reykjavík, eða í Hafnarfirði réttara sagt, að spila á bandí. Ótrúlegt. En já, ég ætla að lesa fyrsta ljóðið. En það er svona dekkri í kantinum. Haust. Ryðguð morgunsólin blæs yl yfir heiminn í síðasta sinn. Senn lýkur sumri og frostbitið tunglið frystir lífið. Og á skall þögnin. Fölgult sólarlagið kyssir satinbláan sæinn. Kaktusgræn augu þín stinga. Rústrautt blóðið þekur litlausa jörðina. Hrímhvít þögnin nístir. Sorg. Mig vantar einangrunarteip því sál mín lekur. Það blæðir úr huganum minningum þig. Æðarnar renna tár. Nei, gaman að sjá þig hérna. Ég held þú kemst ekki. Vonandi bara skemmtilegur. Það hefur oft verið samtir textar og ljóð Maríur og Lóur og veit ég hver og hverja. En enginn hefur samin eitt Geirþrúði. Nema ég, núna. Nafn þitt er sem nýfallinn snjór vetrarins, sem himinbjört nótt sumarsins, sem ferskur andblær vorsins, sem fagurgul laufblöð haustsins, en samt einhvern veginn ekki. Já. Næsta ljóð samdi ég þegar ég var að vinna sem póstburðarmaður á Egilsstöðum. Það var oft asskoti kalt. Póstmaður deyr. Fastur í skafli, með frosið skegg, kulið bros og brostið hjarta. Kvaddi hann þennan kalda heim, vitandi að hagkaupsbæklingurinn komst til skila. Það munu örugglega allir eftir 11. september 2001 og þeim harmleik sem gerist þarna í Bandaríkjunum. En það munu færri eftir harmleiknum 11. september í herbergi 323. En það er nafnið á næsta ljóði. Sökum ótímabærs sáðláts létu milljónir lífið og enduðu í lakinu. Tveggja er enn saknað. Duló. Laun heimsins er vanþakklæti. Vanþakklæti heimsins er laun. Heimurinn er laun af vanþakklæti. Hvað ertu að bulla maður? Ég veit það ekki, en hljómar þetta ekki ljóðrænt og duló? Tabula rasa. Ef lífið hefst sem auð bók, sem fyllist dag frá degi, þá er líf mitt eintóm saurblöð. Einhvern tíma var ég manaður til þess að semja ljóð eða eitthvað sem tengdist jólunum. Þegar ég var að skemmta með hópi sem kallaði sig Ull. Einhvern tímann á jólaskemmtunni á Orminum gamla. Og ég setti saman þetta ljóð. Boðun Maríu. Þegar andinn kom yfir Maríu forðum daga, hlýtur bara eitthvað að hafa slysast inn. Já. Allir í stuði? Ég held að. Það var magnað kvöld held ég. Veit ég ekkert það, en gruna það.
Góðan dag nafnið á næsta ljóði. Ég samdi það þegar ég var að vinna í naglabúðinni. Kaupfélag Héraðsbúa. Góðan dag. Með ryðfrítt hjarta og sjálfsprittandi sál tekst ég á þig glænýjan dag með silfurbros á vör. Næsta ljóð heitir Hún strauk. Hún sem með mér vakti allar nætur. Hún sem vanga minn ljúft svo strauk. Hún sem sagðist aldrei frá mér fara. Hún strauk. Óskhyggja. Ég vildi að lífið væri fallegt lag á nótnablaði mínu. Þá myndi ég leika létt á það og aldrei slíta streng. Roði. Þú daðrar við mig eins og sólin daðraði við sóldeildarhringinn. En þegar á reynir, roðnarðu niður í raskant og hverfur á bak við fjöllin. Einhvern tímann tók ég þátt í smá ljóðakeppni á bloggsíðu þar sem bloggeigandinn birti mynd sem þurfti að semja ljóð við. Og þetta var mynd af húsi með bleikum veggjum og blárri hurð. Þannig að ég samdi þetta ljóð. Held ég að lenti í öðru sæti eða eitthvað, ég man ekki. Luktardyr. Bleikir veggir, bláir draumar. Bak við litlar luktardyr. Undir niðri leyndin kraumar. Bak við litlar luktardyr. Renna niður stríðir straumar. Bak við litlar luktardyr. Verð ég kyrr sem aldrei fyrr. Og síðasta ljóðið sem ég les úr kvæðakveri ljóðið Of seint. Of seint uppgötvaði ég mistök mín. Eftir stóðst þú og hafðir ekki hugmynd hvað klikkaði. Ég hafði gleymt hjartanu í hinum buxunum. Leiðilegt að það gerist. Átti að lesa hérna nokkur ný ljóð. Það er sameiginlegt öll að þessi næstu 3 ljóð sem ég les að orðið gárur kemur fram þar. Ég er að gæla við einhverja speshugmynd. Kemur ljóð seinna. Blik. Ró færðist yfir hana líkt og þegar reikningar hafa verið borgaðar á fullu. Eða þegar maður skila loks af sér löngu verkefni. Þannig ró. Hann var loksins orðin hennar. Orðin hennar náðu loks eyrum hans og nóttin var þeirra. Hún sendi honum fingurkoss sem mynduðu gárur í loftinu og skullu létt á vörum hans sem brostu. Ekkert gat skemmt þetta augnablik. Ekkert. Nema kannski prump. Já, prump myndi skemma það. Það var maður sér oft fréttir af átökum gyðinga og Palestínumanna. Og svolítið eins og Davíð móti Gólíat, nema Gólíat vinnur. Af gyðingum. Útrýmingarbúðir nasista skildu eftir sig gárur sem náðu alla leið til dagsins í dag og voru notaðar til þess að opna nýjar útrýmingarbúðir í nafni bókar sem skrifuð var fyrir 1000 ára. Sniðugt. Og þá var að ljóðið Tilbrigði við stef. Ef það er einhverjir krakkar hérna þá er kannski alltaf seint að vara við því. Tilbrigði við stef. Hjarta leigusalans sló eins og frumskógatrommur. Dagga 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 dung dung dung. Og með hjarta fátæka leigjandans sló meira eins og trommur litla trommuleikarans. Bara bam bam bam. Þegar leigusalinn dundraði hægt í leigjandan í takt við veggklukkuna. Tikk takk, tikk takk, tikk takk, bong bong bong. Fyrir framan þá lenti húsfluga á lítilli vatnspoll sem hafði myndast á gólfinu í síðustu rigningu og fékk sér vænan sopa.
Gárur kom á vatnið við komu flugunnar, en það fannst honum fallegt, leigjandanum. Já, ég kannski les hérna fjórða ljóðið með Gáru orðinu. Yndislegt líf. Hann brosti hann horfði á lífið í kringum sig. Sólin á lofti, hlæjandi börn að leik, blómin dansandi í ylhýrum vindinum og hamingjuna sem virtist skína á hverju andliti sem hann mætti. Sennilega hefði hann átt að gæta betur að sér, því þá hefði hann líklega tekið eftir mönnunum sem læddust fyrir aftan hann með barefli í hönd og illsvitandi hugmyndir í hausnum. Þar sem hann lá á jörðinni, ófærum að hreyfa sig, fylgdist hann með börnunum þar sem þau dreifðu blómum yfir hann, hlæjandi að ófærum hans, dansandi dans sem helst líktist stríðsdansi. Hamingjusama fólki gekk framhjá, líkt og væri ekki þar. Lífið smám fjaraði út, leið og regndroparnir mynduðu gárur í blóðpolli. Já. Og þá ætla ég að lesa hérna nokkur glæni. Næsta ljóð samdi ég svolítið í kringum setninguna ignorance is bliss, eða fáviska er alsæla, ég veit ekki hvernig maður þýðir þetta. Best að vita ekki neitt. Sveimhugi. Hve ljúft það að leika, á lífsins sviði reika, sjá enga leika, sem eflaust á sveimi. Þá finnst mér gott að gleyma, ganga til svefns og dreyma, góða hlut og geyma, grafna í hugar heimi. Grafardans. Grísmettir dansa þeir og dansa á gröfum þeirra sem áður létu ekki segja sér til verka, heldur andmæltu þegar þeir pissu á borgaralega hlýðni. Sápu þvegnir dansa þeir og dansa á gröfum þeirra sem áður dirðust að steyta hnefanum og gáfu skít í regluverkið með blekidrifnum pennum. Þeir dansa því í gröfunum ríkir kærkomin þögn. Nýlega eignaðist ég dóttur sem við nefndum Valeríu Dögg, en nokkrum mánuðum áður en að hún fæddist þá samdi ég ljóð til kærustu minnar, Svellinu, sem heitir 2,5. Af öllu því fallegi ferlegum heimi, fegurst af öllu ert þú, ég sit hér á meirlindur í myrkrinu dreymi, á morgun verðum við 3. Ekki allir í stuði. Ert þú alveg að fíla þetta? Get ekki allir fílað þetta. Skynsemin býr ekki hér lengur, þetta síðasta ljóðið. Skyndilega líða sekúndurnar eins og mínútur og mínúturnar líkt á klukkustundir og þær sem eilífðir. Allt í slow motion nema hjarta mitt sem stopp. Blý fyllir huga minn, sálin gal tóm. Örvæntingin býr hér núna. Takk fyrir og ég vona bara að allir skemmti sér hæfilega mikið og fari rólega í ölið. Bye.